Hello everyone, welcome back to my channel. Today I will check, clean and show you about various mini cars here. Now let's check with me, everybody. Okay, now I start from this one. Ba bong ôn từng ọc nhỉ. Là dây tôi cả bản liên làm. Mà tôi cả check, clean and show. Ba này cứ chỉประเภท police car ประเภท police motorbike ประเภทម៉ូតូ police white color បាទពណ៌សបាទស្អាតអត់បងប្អូនបាទមកស្អាត comment below មួយមកបាទ comment ខាងក្រោមមកថាស្អាតបងបាទស្អាត now check next one តោះឥឡូវយើង check okay drop it shake it ប្រភេទ sport car បាទប្រភេទ sport car បាទមួយនេះគឺជាប្រភេទ super car ផងដែរបងប្អូនបាទប្រភេទ super car green color ប្រភេទឡានស្អាតឡានថ្លៃអូខេ Monster Truck បងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទនេះគឺជាប្រភេទ Monster Truck បាទពណ៌របស់វាគឺ cute ខ្លាំងណាស់បងប្អូនបាទប្រភេទ Monster Truck ពណ៌ cute បាទ Monster Truck បាទអូខេបាទនេះគឺជាប្រភេទឡាន pick up បាទប្រភេទឡាន pick up បងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទតែឡាននេះគឺជាប្រភេទឡានកងកម្លាំងឡាន pick up ប៉ុន្តែជាប្រភេទឡានកងកម្លាំងណាបងប្អូនបាទតោះ check next one let's go បាទ this one can float on water បាទ red bus បាទ red bus អ្នកទាំងអស់គ្នាបាទ red bus ប្រភេទឡានក្រុងពណ៌ក្រហម red bus ស្រស់ស្អាតបាទប្រភេទឡានស្អាត Okay now check the last one បាទអ្នកទាំងអស់គ្នានេះគឺជាប្រភេទ super car បាទពណ៌របស់វា cute បាទ super cute ហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាបាទនេះគឺជាប្រភេទ super car បងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែលមិនទាន់បានជួយចុច like ជួយចុច comment ជួយចុច subscribe អីហ្នឹងបាទបើសិនជាចូលចិត្តវីដេអូមួយនេះសូមជួយចុច like ជួយចុច comment បាទបងប្អូនដែលមិនទាន់បានជួយចុច subscribe បាទសូមជួយចុច subscribe នេះមួយ Okay everyone, if you like this video, please let me know by comment, like and especially subscribe to my channel. So now thank you for watching. See you next time. Goodbye, good luck. Don't forget to enjoy your day. Be happy every time, everywhere.